Декоративни баьца оагӀораш зизаш дӀадоаржара духьа керда хувцамаш юкъедихьад шоай балха Россельхозцентра болхлоша. Цу гӀулакха маточни материал йолаш я акхар Гуржий мехкара ена. Хьалхара этап дӀахьош черенковани яьй лаборатори дукха ха йоацаш лакхача боараме йолча препараташца. Уж йовзийтар Россельхозцентра баьцадараш лорадара отдела кулгалхочо Гамкартиева Лидас. Что даешь? Эггара хьалха сутка латта деза 24 часа, чтобы хорошо корень укоренились, растение укорениться дергдолаш. Так для себя мы как бы проводим мини-опыты. Цу хи царна гумат тох оаха и препарат М тох оаха. Из биологический препарат я, чӀоагӀа дика препараташ я, эффективный препараташ я. Лаборатори бузаш низаца болх беш хилча, акхар вӀаштӀехьадаьдар наха болх моттигаш хилийта. Цу хаттара терко ю центра кулгалхоша. ХӀаьта карарча хана шоай керттера декхар кхоачашдеш, декоративни зизага тохкаш къахьегаш ба ераш. Е растени чӀоагӀа дика хоза растени я из. У растеница цӀенош украшать де йиш я вай, балконаш украшать де йиш я вай, лоджаш украшать де йиш я вай. Уж вай аьшкан карташ дӀа а яьха, хоза зелёный изгородь е йиш я вай. Республика юртбоахама министерстваца бувзам лелабу центра болхлоша, иштта ветеринарни службашца. Внебюджетни болх дӀахьош акхар йовзийт дукха тайп-тайпара аппараташ. Керда направлени хилар совгӀа, кхы хӀанз цу балхо тхона хьахьекхад, оаха лерхӀар из да, бакъда аьлча, балха моттигаш лургья. Кхо-виъ саг хулийташ, хӀаьта дика ва-кх уж хӀанз, болх беш дукха ма ба вай нах. Из да цхьа хӀама. ТӀаккха цхьаькха керда направленеш да тхо дӀадахача шера. Оаха юкъейоалаяь царех цаӀ я ветпрепараташ оал царех, эрсий меттала аьлча, да, хьайбашта, чоапилгашта эшаш йола молхаш, уж йохк оаха. Из йохкар фу бахьан да, хӀана аьлча, да, хӀанз вай базар тӀа миччахьа йохкараш хулий, цхьа сертификат доацаш хул е цхьа каьхат доацаш хул. Бокъонца йоацаш. Бокъонца йоацаш, хӀа. А оаха хӀанз оаха цу фирмаца договор да тха, наха хьаэца, мишта оал цох, ховчар, йовзачар хьаэца молхаш хургья. ХӀанзалца хинна зизаш шоай коа леладе таро хургья вай бахархой. Укх сурташца санна, шоай цӀенош, карташ хозъе йиш хургья кхалнаьха. Укх баьца оагӀорашта юкъе я 25 метр лакха урагӀ йолхараш. Шоай баха моттиг хозъе безам болчун новкъостал де долаш ба Россельхозцентра лаьрхӀа йолча лабораторе болхлой. Хьулхой ПаьтӀамат, Ахилнаькъан Рамазан, ЦӀечой Наиб, «Хоамаш», ГӀалгӀайче.